Shalom. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasaton Tabe tu hamu sude namandohoti parminggota di minggota di Bagas Joroon suak songoni di akar ruas namandohoti parminggot sian inganatabe horas madia musude. Andorang sotapuka parmigota martiang yang nohohom mahita. Amin. Tapukama parminggota tapuji matuhata mari deede nomor tolu ayat sadaro di ayat tolu. Jonjong Bang. Marhite-hite guarne de bata ama,
Dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarnya tod di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partanobatoan di ari hagogotan, jala ditanda do akan amaraposan tu ibana. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo no aso tu dosan amanami na di banua gijang. Mauleate marohanami tuho ala delehon ho anakmu nasasadai tuhami jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho sae ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusahan dot hagogotan. Saya sesa madosa nami dot pangalasion nami di hatam nabadiai. Sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasuk hami Tuhan ngoluan sogot. Asa pujion nami ho disi roh disaleleng nilelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mamu. Marede ita. Pangihon hamu mapatik ne debata, ima patik paupaton. Ingot hamu mapabadiaon nari minggui, dina no mari ma ulahamu nasa siulaonmu, alayang goari papituhoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, roh dipinahanmu, roh dipangisi ni hutan ni halape na manggabati hutam. Aidina no mari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papitohoni, dibahine do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nanai jala diparbadiai. Dia do lapatan nii, ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot maguruhon. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulohon patikna. Ali Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulohon nobar patikni. Amin. Marede mahita. Rodo
tatopoti ma dosata martangyang mahita. Alea manami jala debata nami da di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa doot pangalasyon nami na godangi di jolom. Tatap mahami maritete asin ni roham jala sesa madosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songon sitong na manguluau nina Tuhan Jehovah, tung nasolomo dorohaku midaha matea ni parjahat, nalomo dorohaku midaha memulak ni parjahati, tumadikon dalanna asa mangulu ibana, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Amin. Hudul mam. Marede. Angkani
hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Matius bidu 15 memukasian ayat sada rodi ayat sia tajahama marsikat soring. Dungi Roma kasih boto surat dot aka Parise sianuta Jerusalem mandapoton Yesus ni nama Wasa dilaosi aka sisiami adat nasian aka natua-tua adang marguri nasida lau mangan. Alainin nama mangalusi nasida. Ia hamu buasa loason muna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Ai debatado mamatikon pasangat ma amangmu dohot inangmu. Ia nama durai amana dohot inana si pasaon do. Alai hamu mamodahon. Ia adong nama dok tu amana tu inana pinelehon ma tagonan na patut hian pangrupiku diho dak pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Gabe disegai hamu do patik ni debata di bahen adat munai. Hamu pangaci nasitong do dapot di hamu hata nasinurikon si jasaya dina didoknai. Di pasangat pamangan di bangso ordo au alai angkoro hanasida daodo sianau. Ido sahatna jala mangopodo pambayan nasida pasangapon au ai podani jolmado di podahon nasida. Ido sahatna martua dona tumbangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari deh. Tidak kon ma porsiau tai songon nahina tidak kon idongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea de debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumopal langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak de debata Jehova na sasadai iman na tubon si Maria nagabe-gabian siaton di parbadia adoran suabubuhan ido tuhata nangkobanang pangoman silatus nama tetar pajal do ibana di haupinor silang na tuat tuban turu dong ditanom na mulak mangulu dari patuluhon nama naik ke surga lau butus yang mendebata Jehova amanai pargo na suatu dosane disima ibana pangomak suatu tanoon mangulu mihanak na mangulu doot namate au porsia ditod di parbadia jaladon sada huria labadia huria topan halak Kristen akan labadia do dia sasana dosa do dia tayi namadok mulak mengulu sogok daging halak namate dohot dia ngodoh nasara sudah amin udul mamu. Dikting dihuriata Minggu tanggal 1 September 2024. Sada kuarni minggu sadarion ima minggu pasapulu opaton dung Trinitatis doho topik mengaradoti tonani Jehova. 2. Dak danak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2024 di basa-bason tuhata do sahalak danak bawa tu keluarga amang Septian Tambunan
Inang Angela Boru Siringo-ringo. Alamat Jalan Balikpapan nomor 04 Cinere, sektor Satahi. Saya di pasu-pasu tuhata dakdaki rap dohot natorasna. Tolu ruasna monding. Nah di hari Senin tanggal 26 Agustus 2024 nasalpu nunga marujungolu amata Immanuel Tambatua Siagian umur 77 tahun 8 bulan. Alamat Jalan Taman Gandaria Kavling 10 Pitu Cipete Jakarta Selatan sektor Satahi. Nunga tuden na di hari Jumat tanggal 30 Agustus 2024 di Bona Dolok Baligi. Nah di hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024 nasalpu nunga marujungolu amata Dr. Mahir Gorga Siagian umur 77 tahun. Alamat Jalan Masjid Al Hidayah nomor 12 RT 00407 Jakarta Selatan sektor Marsada. Sadarion di Patupado Parmingguon di rumah duka masuk pukul 10 sadawib nani uluhoni pendeta Luhut Simbolon. Tuudean hari Senin tanggal 2 September 2024 di TPU Kampung Kandang. Tatang yakon ma Said Asatan Tumi Butarapul rohani keluarga na ditinggal hutsa. Parhalado pensiun. Sadarion Minggu tanggal 1 September 2024 pukul 8 bibit di Parmingguan Basa Batak di Patupa Huriata do acara khusus paborhaton situa mamongoti masa pensiun tu inang situa rumondang Boru Raja Guguk. Mardu mutusi dung sipul jamita pasaha tota do ucapan syukur tanda kasih tu sude pelayani nasida. Tagan sto jamita mardalan do tolu kantong pelean. Sada A, sada B, dohot 2. Acara ramah tamah di Patupa dung sidung Parmingguon Maringanan di Serbaguna A. 5 ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 1 September 2024 tajalodo gabe ruastan na imbaru ima. Keluarga Immanuel Marada Van Siregar, Inang Evina Oktaviani Boru Sidabutar. Dohot sada eanakon nasida pindah sian HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik Onom Dairi. Nguaing nasida Maringanan di kompleks Karang Tengah Permai Jalan Garuda Raya nomor 1 sektor Sion. 2. Keluarga Rekonsili Soritua Panjaitan Inang Manuela Boru Butar-Butar dohot sada eanakon nasida pindah sian HKBP Pemantang Siantar Resort Pematang Siantar Distrik 5 Sumatera Timur. Nuaing nasida Maringanan di Jalan Makmur nomor A5 Pondok Rangon Cipayung Jakarta Timur sektor Sion. Pinangido tu ruas naim baru asa jonjong nasida. Lihat ya. Sude para ada dohot ruas ni HKBP Kebaran Baru pasaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas nang mengulu nasida jala parsidohot di aka ulaun na adong di huria tahun. Ponopon partangyangan sektor. Hari Minggu tanggal 8 September 2024 pukul 10.02 bib di Patua Huriata do partangyangan sektor Marsada nan ni hasuhuton ni Inang Rospita Siagian Boru Hutajulu, keluarga Alan Siagian Linda Boru Raja Guguk, keluarga Arnold Siagian Patricia Boru Tapea, keluarga Novom Sunggurning Ratna Boru Siagian, Maringanan di ruang remaja Nani Uluhoni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Pitu seksi remaja. Hari Minggu tanggal 8 September 2024 di Patupado Parheon Remaja Jala Dohot Donasida Makubasi di Parmingguan Basa Batak pukul 8.
Dohot Bahasa Indonesia pukul 10.30. Duksipul Parmingguan pukul 10.30 di Patupado Ramah Tama Maringanan di ruang serbaguna A. Napa walu seksi PKM. Hari Selasa tanggal 3 September 2024 pukul 10 siawib di Patupado Ibadah Persekutuan Doa secara online nani lohoni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Hari Sabtu tanggal 7 September 2024 pukul 10 sadawib punguan keluarga muda PKM Patupahon Ibadah Meet Up Maringanan di Serbaguna A nani hasuhuton ni keluarga Marcos Yanturi Boru Simarmata, keluarga Hutur Sirait Situas Sharon Boru Tapea, keluarga Yuda Panjaitan Boru Sirait, dohot keluarga Erik Silaban Boru Dolok Saribu, nani ulohoni Pendeta Liston Butar-Butar. Sia seksi perempuan. Hari Kamis sahatu hari Jumat tanggal 5 sahatu tanggal 6 September 2024 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon pembekalan tu BPH se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Maringanan di Hotel Kinasi dan Conference nani dohotani ketua sekretaris dohot bendahara seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru. 10 seksi lansia. Hari Selasa tanggal 3 September 2024 pukul 10.30 sahatu 12.30 WIB di Patupa seksi lansia HKBP Kebayoran Baru seminar lansia tetap bugar di masa tua Maringanan di Serbaguna A. Narasumber Dr. Ade Tobing SPKO Sian Perwatusi Pusat Dohot Instruktur Senam Osteoporosis Yeni Maria. Narahubung Amang Situa Togu Hutagalung Dohot Inang Ounike Marpaung Boru Sitorus. 10 sada selamat ulang tahun Ari Tatu Tubu Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para halado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hati Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruas ni Huriana Tubu Manang Marbagas di tanggal sada sahatu tanggal 7 September setu hatama nama masu-masu meletung adong ruas di Huriata naso tar surat dope guarna di tikting na ulang tahuni di Pabuama tuganup situa sektorna Manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting naso ginahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion tak ingot bema manayakoni tujoloni tuhata. Puji-pujian sian sektor sauduran.
Marende hita sian bukede nomor 640 huhut papungu pelian sada A, sada B, do pelian paduahon.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mengaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion, ima minggu napa 14 Trinitatis, tersurat di 5 Musa biduopat, mamuk kami sian ayat sada, dohot ayat 2, tabba ayat onom sahat tu ayat sia, soroma didok disi. Si paingot mangaraduti patik ni Jahuba. Nuaing pe ali Israel, say tangihon ma aturan dohot uhum, akana hupodahot tuhamu, si bahenom muna, asa mangulu hamu. Jala masuk hamu tutano, si tianom munai. Nanilehon ni Jahuba, debatan yo pumunai tuhamu. Dang jadi abba muna tuhata, naong hutanahoni tuhamu. Jala dang jadi orwam muna siani. Ikon rado tamunado akatona ni Jahuba debatamunai, naong hutonahoni tuhamu. Atong radoti jala ulahok kamu ma akai, ai ido gabe hapistaram muna, dohot hapat tasom muna diadupan niak kabangso. Iadung dibegi nasida saluhut akka aturanon. Gabe dohonon nasida ma bangso na pistar sahali jala na patas maroha do bangso na bulunon. Ay tuktu bangso na bulud dia ma songoni jonok akka debata, songod Jahuba debata tay. Manang pigahali pehita pajujuwibana. Ay tung di bangso da bulu dia ma adong aturan dohot uhum natigor songon sadok patikon nahulehon dia do pamuna sadarion atong ramoti hamu madiri muna jala parhamaul situtu todim asaunang lupa roham dijamita akanaung nida ni matam asaunak talus yan roham saliliko mangulu jala iko pabotohonom mo doa kay tuaka anakmu dohot tuaka pahopum ido saha. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, ia buku 5 Musa di hata Batak, di hata Indonesia dok, ima ulangan lapatan na mangarata-ratai muse sada Musa sahat topak Musa unang lupa nasida. Ido bana molo di hata Ibrani 5 Musaon Deuteronomium. Sian hata Deuteronomos. Ima Deutro dohot nomos. Uhum na paduaho. Uhum na parjolo ima 2 Musa 20. Ima patik na 10. Alai uhum na paduahon. Ima nanidok na di bagasan ayat sadai. Manangihon aturan dohot uhum na pinasahat ni debata. Uhum na paduahon. Ima dang boy na sida makalupahon. Dang boy na sida mangorui dohot manabay. Aturan dohot uhum na pinasahat ni debata atu na sida. Alanima adong matulu hal nang berngota siya tupukon. Naparjulo didok tangihon hamuma. Molo taida di Bibeli jodo didok holan di 5 Musaon arung go 3 hali tangihon. Ma. Di bidu opat, di bidu opat ya dong go 2 hali, di bidu onom. Alai di bidu onom na jot naong matchay terkenal 5.
Shema Israel, Yahweh Elohim, Yahweh Echad. Dengarlah hai Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Allah nido didok, dengarlah, tangihon ma, molo perpangukapo madok, ditangihon namar pinggol ma. Ala gudang gudangon pinggol na sulu manangi hobbe. Jala, molo lomorohana itangihon, molo lang lomorohana, dak parduli mana sih? Jala di hata batak, boy do didok, di begedo, alay dang di tangihon. Holan dung idok, ayah hati nak kinido inna. Di begedo, alay dang di tangihon. Pura-pura tidak tahu dan tidak mau tahu. Jala ido sahid nuengon dapat pudio. Angko songgo persaulian na siya ni, parutungan na siya ni, lu jahita pa begi-begi hinda. Alay molonggo persaulian na, parutungan na siya ni, ido ba, ikot takas do begi uta, tangi honota. Takas samu, tigas-tigas samu, nang hamok kapangulan ni huriyay, ito rido doon. Alay ko somodohan, ada tuk say sudeda ulaon na nido ni panditay. Bedita hula sudehin na, molo solomorohana. Alay molo morohana, tigas samu panditan kami. Ito rido doon. Itu persoalan kita. Karena apa? Karena ada hati yang tidak mau tahu, bahkan tidak mau tahu. Bukan soal pura-pura tidak tahu, tapi tidak mau tahu. Alanido dipaingot, dengarlah. Shema Israel, Yahweh Elohim, Yahweh Echad. Dia may nandido na dison. Dimulai do hataon marhite madokon nuaing pe. Nuaing pe di hati Indonesia, maka sekarang artinya apa? Ada situasi masa lalu, ada situasi sekarang, dan ada masa yang akan datang. Masa lalu biarlah itu masa lalu, tetapi sekarang ini menjadi titik tolak, menjadi tonggak sejarah, menjadi satu permulaan yang baru untuk melangkah ke masa depan. Ido banderot nuaing pe, maka sekarang baru kita tujulu. Didok disi nuaing pe al Israel, sai tangihon ma aturan dohot uhum akana hupodahot tuhamu. Sai tangihon aturan dohot uhum akana hupodahot tuhamu. Dia may aturani molo didok nakin hata Shema aturan na didok na di si ima. Segala sesuatu yang berhubungan molo didok secara etimologi hata aturan sian hata Heber ima hata hok. Hok itu artinya memahat, dipahat. Bahasa dipahat, asa nang lupa, asa boy bereng-berengon na. Molo di lima musaonomi dakolani, iko surat toromu, tutohang di jabum, iko bainomu tada. Iko najar honomu, iko paingotomu, uju hudul-hudul, uju mardalani, laumodom, nangdung hehe. Artinya harus diingat supaya jangan lupa. Kalau perlu dipahat. Dada holan dipahat gabi hirapatung ijolo jabunai daw. Alay dipahat di bagasa rohana. Isuraton dimeteraikan supaya jangan lupa udak talus. Paingot-ingot aturan dohot ketetapan, aturan dohot uhum ni debata. Unang gabi dok, ay mula dok pebayan aturan ni asay langgar doin na. Dakubotong natikosi. Alay mo lulung gosong ni
berarti si lomo-lomo deh. Mololomoro ha ba diulahon, mololang lomoro ha bonang diulahon. Bani langgar asa iboto isi iba. Asa masih paidan, asa masih tadan ini. Alay di son, molo perlu dipahat, disuraton, iati-ati nai, isude inganan, itohan ijabunai, igijang ipitu ijabunai, isuraton unang lupa. Jalan apa duahon, didok, peraturan uhum, manang peraturan, marhahonan tu panguhum, tu hakim, molo panguhumi pada narobi ima, ido hasahatan ni hata ni debata, dido disi songonon hata ni Jahoba, songonon hata ni Jahoba. Ada petunjuk, ada aturan, ada keputusan. Debatado na mga lehon petunjuk dohot haputusani. Disudiak ka na masa. Molo taingot, Salomo, dung di pabakit ibana gabi raja, tangiang ni bana da parjuro ti debata ibana. Unang leo diaw hamuraw. Unang leo diaw hapugusun. Alay leo badiaw hapat tason. Asa huboto manguluhon paripemon supaya dia tahu aturan, norma, hukum. Dia diberikan hikmat memimpin umat itu. Puasa idok di siamang inang tangihon ma aturan do uhumi ala memang ido unokna molo naing mangolu hamu tangihon aturani. Molo naing mangolu. Napadua didok molo naik satamu tutano sitiano munai tangihon aturan do uhumi. Molo dang nakpenongi baga-baga hon debatahian tano parpadanani ala yang goso ditangihon na sida aturan do uhumi batal doi. Dak sahat tuhamu nai. Contohnya si Musa ala gabi tarbuaroha di bana, gabi emosi bana, gabi muruk ibana, mengadupi ungut-ungut ni bangsoi. Aturan naik kepakulingan na do bati lau majalo aik. Alai gabi terbawa emosi mana, iliba imana. Gabi nang doho ibana. Alanya kapangalahon na sida hola dua do. Natubu di tanah Misir na sahat tu tanah Kanan, tanah perjanjian ni. Ingot tamu do betehei kadang kabang isei Joshua dohot Kaleb Holanda dua itu badot cugari idok tu hitak kamang kadang asa sahat tamu tu surgui molidok dison tangihon ma aturan dohot tona nahu bodahoni asa sahat tamu tu na tinuju ni rohamuna tuna pinasita ni rohamuna tutujuan ni ngolu ni akana posea iba surgo hasonangani tangihon ma aturan doh uhu nakpe di haporseota dangadong nabui nanggosada namangulaho patiki ia soholan alanya siniroha ni Tuhan ta Jesus dokta jalo marite hamamatena do tahiyon alay wasek po sa jahot ta do patik ganup ari minggu ka makenang di garjata aladak patik be na mangalehon haguluan na mangalehon jaminan keselamatan dihita tetapi kematian dan kebangkitan Yesus itulah yang memberikan jaminan keselamatan itu bagi kita. Tetapi mengapa kita masih membacakan Taurat itu? Asa ingot, asa rata, unang lupa hita. Ala parbuin hapor siaon, ikut tarida do, marhiti pambahenan. Iduduk si Jakubus, hapor siaon ipe, anggo somar pangulaon, adidok di si. Namate do hapor siaon na,
anggo sama pangulaw. Jadi itu ngau kaporsiyaon na mati. Nakpe dang pabahen atay mabahen haluaw dihita. Muda rito hatta Jesus do. Alay halak dong madjalo haluaon asinirohan ni debata. Wajib hukumnya marhite parange di ngulu si ganupari. Napaduahon di dok marhite tupuk taon ima magaradoti dohot mangulahon. Dohot aturan ni debata. Mangaradoti dohot mangulahon. Mangaradoti aturan do ni debata sekaligus doi patuduhon identitas nasida. Mulai dok ahado dasar hukum ni Indonesia inna Pancasila do Undang-Undang Dasar 45. Ahado dasar identitas ni halakaristen inna. Ahado identitas ta. Ima mangulu di bagasa Tuhan Yesus. Molo di son mangaradoti aturan dohumi sekaligus patudon identitas nasida pabuan nasida bangso ni debata. Debata mangalehon mangalehon aturan, mangalehon patik, nagaben norma siulahon nasida di ngolu si ganupari. Iba beda nasida do akabangso si leban. Anggak kasilibani manobak kakadakanado. Marsilomo-lomodo ala yang go bangso ni debata audo jahuba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenommu debatam dan jadi ganommu pati parjulu satu paupaton ima mangaraduti maka porsiai debata alai pati palima hotu pasapuluhon ima mangaraduti ulaon tudong adjolma. Dipaingot. Itu identitas kita. Ido na membedaho kita do akabangso-bangso sileban. Asa marhite-hite aturan ni didok di bagasa turpuk taon dia onom saya tue ualu gabe bangso na pistar bangso na patas baroha bangso na bolon. Gabi bangso na pistar, gabi bangso na patas maroha, bangso na bolon. Baulo do hitay dokon na pistar, do na patas maroha. Alam mo lidok go, unak pola sa lusa-lusi, nahurang roha do imulin na. Babarati ba hita na matong noksarupa nahurang roha kan? Hola sero na subuy alokan kana hurang roha bolonyalo na hurang roha berarti doho tiba baido aku do mandok ni kan tidak saya lobe alay mo lidok na pista na patas baroha ina ay halak batak pe na bisuk jalan na maroha do hamura janami datuk pola jar kamu ngeboto hamu indet akana bisuk jalan na patas baroha do hamu datuk sude molo makatay nang dia kaparadaton nakpedo isi ima masna ima horbona ima emena ima haumana inna alay sude lapatan na nabisuk jalan maroha domu ngau takas sama botoi napaduahon molo diulahon diradoti nasida aturan do uhum de debata sekaligus juga menunjukkan status mereka daripada bangsa-bangsa lain. Peningkatan status bahwa mereka bukan bangsa barbar. Peningkatan status. Alanido, sudido jolma. Abraham Maslow mendokon bahwa keinginan manusia lah eksisten, molodum eksis ibana. Molodung tarjalo dongan na ibana, molodung gabe yakui ibana, makatai molodung gabe ihalomo hojol na ibana, molodung go dirindukan ibana. Itulah sebenarnya tujuan hidup. Bahado asa gabe yakui hita.
Bado asa gabi tarjalo rohani jol mahita. Bado asa gabi dihargai jol mahita. Mul halak batak madok ikon hamoraun hagabion hasangapo dido statusna. Alai mulu dam. Bohado ibana mulu gabi sudi tarjalo rohani jol ma ibana kan. Ai hitade mulu mamora. Bagabi imana nama pangutangan nate. Totu imana nama panukunan. Jala manangaha nanidok nyon ikonuduhan on. Bolo soduhan ni basotuk seleo di babarsali bersugut. Tuk salah pe tonggo ikonuduhan ni. Alaran no bolo soduhan ni badang be ate. Beres-beres di gaja turura pangaloan ni molo mersuru raja badai suluan. Ai molo ni juai badang ko pangomoan. Gabe persoalan do tu ibenno ni ate. Alai baru harwa namora ne hitado namora ne sonon napistar ne hitado napistar ne sonon kan anggo tanami sudiro napistar jolma ido banda sude mester manggo lapoi alanga sabilok tuahi kan mempertahankan pendapatna beko jole dorgu jo tuak ngaujo anggo dungi bereng marmera buhina toy ma sok bahita ni duhan mahina. Apakah itu alai di dok peningkatan status mereka sebagai umat Allah. Jangan ada koloni di dok marsangat badebata. Allah tung di bangsona bulu dia ma songoni jonok debata songoni tigor aturan do uhumna. Jadi bukan hanya status sosial kita terangkat, tetapi nama Tuhan juga dipuji dan dimuliakan. Napatuluhon na yung berngot tamarita tupuk taon ima. Merberita tuak ka anakmu do tuak ka pahupu. Molo taparahaw de siya didok di si ima. Atong ramo ti madirim jala parhamaol si tututon dim. Asa unang lupa roham di jamita akanaung ni ida ni matam. Asa unak talus yan roham saliling ho mangolu jala iko pabotohonommu do akai tu aka anakmu do tu aka pahupum. Langsung ditunjuk person parhamaol situtu todim unang lupa roham todim roham moredok musison satabi matam person karena hubungan kita dengan Tuhan adalah person diri tabedo audo hamu bedo dang bedo honta kita nasahurion buimay alenggo dia dupan ni debata debatado no boto isiaw budi ber kamu berjuang alenggo dia pan di debata itu nasohase ya di idurun binoti ido banna nang dihalak batak pe adong BA kan beto amu do PTH BA kainang kamang buhiapinan hanggo berengon nya buhinya matai da bahinatai labok makatai pe tabu lamot sonang roha mabigi inna halai dakku sangka puang songoni mahape pangalahon hina hamang hipao toto hita sudi tang binoto dakku sangka bahin angui daw buhinay labo kidaw nate senyum may wah sonang pakatayon na sudah bigyo ito masuk turohay na kan hape atang natusak kape tung apala sibulis manakas din natin. Kalau debatan mabotoy. Tudong at boy do hita bersandiwara, boy do hita manutupi, marang kada dia pe. Bahkan mungkin tu isi di jabutta, tudong asari peta. Alain kehidupan di debata, tidak ada yang tersembunyi. Hanya dia yang tahu. Ido bandedok di si atong ramoti madirim, para hamaul situtu todim. Unang lupa roham. Dohot diaka jamita daung ni ida ni matap.
Artinya kamu sendiri yang telah melihat, engkau sendiri yang akan bersaksi tentang segala perbuatan-perbuatan Allah dalam kehidupan umatmu, dalam kehidupan keluargamu, dalam kehidupan pribadimu. Engkau sendiri, karena engkau sendiri yang menjadi saksi. Iko paboto horommu do, akai tuaka anakmu, do tuaka pahupu. Au cugari husuku kita kamang kainang. Aharo ne paboto hokko tu anakmu, do tu pahupu. Hati naulu do, ya bapa na julu da ba, opung na julu begini. Udah hebat lah. Terus opung dulu begini, udah pernah ini, jabatanku ini, udah seperti ini. Dungi muse, akartaku isamma, nyom masurakna indah. Dungi, ipabubuama muse, akarawa bello, lasso hako ale-aleku, sianu indah. Ipabubuama muse ma, nama bajuro haku, sianu indah man. Taburu nakini pawai mana riwayat hidup mai sudi, alenda pakudi ima, mulai hidup ibana akan baju rohaku, nasolobo rohaku mengidai, ijojo rimana muse, wahama muse pakilalannya akan aku nai, pahupunai. Alaya donggo, tapajojo, songo dia do pabahenan di debata di bagasanggoluta, nak tajalo nak tahangoluhon, sude alani pabahenan di debata. So tunggu saya holana kami deposito mi dohot sertifikat mi pa wabohoto akana komu. Oman noni hoda ina. Ulin da tikki mangulu depe. Alai hola dung mate. Tang binote toy ma padok mesi anope hami mesi lomonami si nakana konai ete. Hapo siao mu ipa wahodo. Pengalaman hidup mu ipa wahodo. Pabahenan di debatan luar biasa di ngolum di pa wahodo. Jalai do dison. Siswa tono ni natoras tu kayanakon tu pahopu ima. Pabahenan ni debata. Kebaikan Tuhan. Dan itu menjadi pernyataan iman kita. Tung marang songo dia pegodang i pengalamanmu, tung marang songo dia pegodang yak kasinamo na pinapungum, tung marang songo dia pe hasangapommu di portibion. Molo swadonggo ipatudu hoko. Pengalaman kesaksian kesaksian imanmu, apa yang akan diingat? Apa yang diingat? Ay mododung ipadu-padu pita songono nanon isoni buat digari jauh mangda di rumah duka. Ahadu nengok jol masyako, ahadu nengok anakmu syako, pahupup syako, kamang kaina. Habur jomu do manang hatak kangommu. Aka na ulina dingga na binay mido do aka manang aka. Kejengkelan na pinatupap tikingulu. Ado. Holland di hita hadol mau pe nakpe. Anggo hita hadol mau nate. Molodung mati sudido madok nabur juga. Nangok yan madok natakang ikan. Oke hita madok nabur ju na natakang. Mulai dok kita madok katai namatian. Itu ngarong, aku udah pakani. So tungi hutihu imanan non. Duk saya ni. Ahadi munakin. Benda pelah doho. Daki doho na. Sohu soro orang ina. Itu benda babir jolma. Tangau pakani madok. Natakang ko dia biotiki. Ina. Aleo giado. Ako so ni. Pengalaman natin. Memang tatakagwa matau tiki manguli mana? Namabuk gimana? Perjujitali mana? Dungihun nasi surang doa kadongan na kan? Nasi surang gimana? Dung mati para siya pangaratuan ibu matuhitan. Hape dungi pe, dung tibot tuhitan itu kadalan mati. Mobil bulan sebuah di mana itu hitan. Saya pature hijau motir tangboy. Hape holan dung digati. Ambulans nasing na mabuan niluli ambulans nasing. Lawa buwan ni mana mga lajut to perdalanan ni. Holan nakot to ambulans nasing on. Starter mo siya mobil laon. Ito buhay mangulo. May dokon.
Ay dakkolat tikki mangudu bayon dah si surang doh durung mati bayon si surangin na. Takkolat tikki mangudu bayon mangalujay halak doh do mati tong ko mangalujay halak hun na muse. Ahado ingoton ni halak. Ahado ingoton ni anak komu, ahado ingoton ni pahopub. Ahado na siswat tonomu tu pinoparmu. Ahado ingoton ni keluargam hahangim. Alani topik di minggu ta mangaraduti tona ni Jehovah. Ang godunggo radut tita di tona, di patik, di aturan, di uhum, di debata. Saya yakin itu akan dengan sendirinya mabaw tu akadongan. Alay molo kilicikapmu do akan malo-malo bebeko itu juga akan mengalir juga kehidupan yang seperti itu. Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Didok di bagas at turpuk taon. Raduti ma. Mga raduti, uhum dohok patik di debata. Ido bagian di ngoluta. Jaladuk ta jaloi. Laos di sido status ta. Identitas ta. Di sido di patimbo debata hita. Isido hita di pasu-pasu debata. Jala gabe pasu-pasu nakto akadongat ta. Si ingoton niaka na pudi siya kita akan nauli na dinggan kesaksian yang menyenangkan dari kehidupan kita. Gabi bangso na pistar, napatas paroha, jala bangso na bulun. Lasong lima ng dinang si tua rumodang, goraja guguk, 20 tahun mahamuna, marhubas di Huriaon. Saya yakin, budang akan nauli na dinggan naung niulahom muna sa liling marhubas itong atongan ni Huriaw. Alani di paso-paso tu hatta may akapakubas yung munay. Gabi pilihan muna may tutuhani. Dangok pola si bangga-bangga honot to disi. Alay halas somma ala di para tuhani inang. Mangula ulaon ni tuhani. Gabi dongan sa ulaon ni tuhani. Ido kebanggaan niya kanaporsea. Paulus madok tu si Timoteus, si lopit do jujuron hasangapon di situa. Diaka na burju mangulahon hata dohot poda. Hasangapon ni ima marhite-hite kinerjata, marhite-hite haburjota di hata dohot di poda, marhite parange di ngulu si ganubari. Alani selama madinang. Alabuy sahat tamu ono 15 tahun. Adak sudi ilot Tuhani sahat tu na boy mangujungi ulaon na hobar tu aturan di huriata. Ang ulaw pagkubasyoni kesaksiani dang marujungi dang masohoti holan hapar hadadu muna do. Pasotung ang guari Kamis datu grobe nang marsermo be ate. Sotung be ate. Baju-baju ni nang ipe sotung ingoti nang muse. Buanom mo, buwan man mula kiyate. Sa halinay na mapakyaw mo sa haduani. Sa dihari may. Ba, dungi buat tu gari jauh mo sa. Ay sina may pakyaw ni mo siyate. Alay halas somma, ala dileot Tuhani kesempatan. Dongan saulaw ni debata. Marhobas ditong atongan ni hurian itu hatta. Say marparbeho na kanaw din na dinggam may. Tao hasangapon. Hamuliaw di guar nito hatta. Amen. Martang yang mahita. Pauliate malituhan di pasaro hanami tuho. Didinggan di basam do asiniroham. Di pakulingi ho hami marhite-hiti hatam. Di paingot to hami lituhan. Asa radut hami. Di tona. Di uhum. Nok pinasahak mo to hami soon akanakom mo hami. Urupi hami, ajari hami, parohay hami. Huboto hami, dudak tarula hami sa diri nami. Ala sibuk dohok mudari. Ala ni hadagingoni. Alay molotod dimi mangajari hami. Maparohay hami. Tarpatu pahami dui. Jala urupi hami, hamonako kami. Ayargado hami ditubuso. Marhite-hite hamamate do taheyom. Ala ni pasu-pasu ma hatam Dr. Sabur sa daryon,
paso-paso hami sa luhut na pungudison. Laos songoni na posom inanami, inaksitua rumodang bura jaguguk. Dilehoko tiba na tiki 20 tahun marhubas di Huriamon. Sai paso-paso ma akaulaw nauli na dinggan na kinubasan na sida. Paso-paso li Tuhan nguluna tu akatik kinarengro leho kahi paso do lasiroha. Asa toktong lasrohana makalason makamoleteho dinggan di basap. Jalaga be kesaksian na mangului bana dinguluna dohot di tonga-tonga ni keluargana. Tuhan asi maroham sahat di homa na sangulo nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matangyang nami. Amen. Tapuji matuhata maredehita sian nomor 633 laos tapasahap ma tadda hamoleteo ni rohata di pakkubasion ni inang situa rumodang bura jaguguk. Ina
Nuaing sahab mahita tu acara paborhaton mamongoti masa pensiun inak situa rumodang Buraja Guguk mared dehita nomor 115 ayat sada. Tuhan debato saya motiva daging dohot nami hidup Panginoon namin say mahimasbe amiyon suri. Hamu dongan nasahuria na pungudi bagas joron nuaing jongjong di tonga-tongata ima inata situa rumodang Buraja Guguk nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata nama cohok manasida nuaing sian hapar haladun di huriai alani tamado pasahatot tahamoleteon nirohata tutuhata nama dongani jala margogoihon huhud napatauhon na sida salilingon mangulahon hapar haladoni akub ni unedo pasahatot tabaw liate naktu na sida naong makalujahon jala makarot coton mangulahon ulaw di huriata alani papahatot tamana sida nuaing lau pensiun hamudongan nami inak situa rumodang Buraja Guguk hobartu aturan doho peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajuwon na sahat tu hamu marhubas di huriay. Nama dok mauliate do huriaon tutuhata na patauhok kamu marhubas sobar tutohonan na sahat tu hamu. Nunga digohi hamu panguluyom muna marhiti pakubasio tohona situa. Di pasahat hamu do na pinangido ni hata ni tuhata na madok sahat ula tohonan mi. Natamado hamolete honon ni huriata siala pangulaw muna na salilingod dito hata. Ang giat parbue na hinobasa muna na salilingon. Di jolo nito hata, gabi pilihan na hutsus. Jala mabuwa pasu-pasu. Tuhagagad ni naporsea. Dohot hatutugo ni haporseaon. Di akan na hinobasa muna. Nuaing, pinasahap mato Sekretary Surya Madjaha, SK Pensiun. Nomor SK garing 09 garing 02.1 garing 9 Romawi 2024 tentang pensiun dari pelayanan. Pendeta HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hang Lekyu 3 nomor 18 Kebayoran Baru Jakarta Selatan menimbang bahwa Sintua Rumondang Boru Raja Guguk pada tanggal 29 Agustus 2024 telah genap berusia 65 tahun. Mengingat ketentuan dalam Aturan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dalam hal ini Peraturan Pasal 42 butir 6.6 tentang pensiun penatua setelah berumur 65 tahun. Memutuskan menetapkan 1. Sintua Rumondang Boru Raja Guguk pensiun dari Hapar Haladoon pelayanan Majelis HKBP Kebayoran Baru karena usianya telah 65 tahun pada tanggal 29 Agustus 2024. 2. Tahbisan penatua Sintua tetap melekat pada namanya. 3. Pimpinan Jemaat Pelayanan dan seluruh anggota Jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih atas tugas pelayanannya selama ini. 4. Surat keputusan ini berlaku terhitung mulai tanggal 1 September 2024. 5.
Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan sebagai arsip. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 1 September 2024, Pendeta HKBP Kebayoran, Resort Kebayoran, Pendeta Liston Butar-Butar STH MA. Kita terima juga surat penghargaan dari distrik. Saya akan bacakan buat kita semua. Surat penghargaan nomor 380 D.8 DKI 8 2024. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Sintua Rumondang Boru Raja Guguk yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Lahir 29 Agustus 1959, ditahbiskan menjadi Sintua 15 Agustus 2004. Pensiun Sintua 29 Agustus 2024. Terlampir tugas sebagai Sintua dan melakukan tugas-tugas pelayanan gereja sebagai berikut. Saya baca beberapa. Tahun 1980 sampai tahun 2000 sebagai ketua dan anggota guru sekolah minggu. Tahun 2012 sampai 2016 sebagai bendahara Huria. Tahun 2020 sampai tahun 2024 sebagai ketua Dewan Diakonia. Jakarta, 15 Agustus 2024, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik, MTH. Ali inak Sintua Rumondang Boru Raja Guguk, mardongan pos di roha di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia, kupa borhat hami mahamu, lau pensiun sia situa. Di pasu-pasu tu hatta Yesus Kristus Raja di Huriaima, pakobasio muna nasa lilingon. Jala di ramoti mahamu dia ka ari-ari ninggolumuna. Jala di parohai hamu, madai hinauli nitikki pensiun. Dia ka ari-ari si dalana muna dope tutikki naron. Amen. Ito nga din na chitin no. Pahon, ilang bang natin. Salamat. Tapi gimana ede puji-pujian sian parhaladu.
mangarade ma akalama dokata. Ujo kami ma amang situa Profesor Payaman si Majutak. Di hamu sude paditanami dohot sude setuanami. Huriani Tuhata narosa dario de garejaon dohot na mengikuti ibadah melalui live streaming. Horas madihita saluhutna. Mewakili sude ruas ni huriata parjolo mapasahaton gudang maloyate tutuhata ala tulus diulahon inang situa rumodang boru raja guguk tohonanna songot situa di huriat tahun. Kebetulan Mas Sairosudo persauran nami dohot keluarga ni amang situa MH Raja Guguk nahinan ima natua-tua ni inata situa rumodangon. Mulai tiki di Badung dope nasida keluargaon na jolo, nunga dohot keluargaon mafasilitasi kunjungan nian HKBP sian kebeworanon tu Badung. Jala songonima kami rak mangula sebagai situa di son, jala rak marhubas songon anggota yayasan rumah sakit Cikini selama 20 tahun. Di hamu situa nami situa rumodang boru Raja Guguk do sude keluarga. 20 tahun matutu hamu mangula makubasi di huriata songo situa di HKBP ke Bawiranon. Dos mahamu dohot amang situa Dr. Leo Hutagalung naung pensiun 2 minggu nasalpu. Sian ukuran partikian tetunung ngamat segudang naboy di ulahamu saliling ni na 20 tahun on di huriata. Jala tuhata ma nama merengi jala mabahen suhat-suhat ni pangulau muna songot situa. Na perlu songot situa hita nunga taulahot honatai di bagasan tulus dohot las niroha di bagasan dame dohot seret niroha. Di hamu situa nami dohot di sude keluarga imatong si halacono muna tutuhata apala di sadarion aladak say sude halak songon nidok ni paditat tanak keningan dilihot tuhata tua si songoni boy makubasi huriana sahatu na pensiun las marhamuna mamuji pasangapot tuhata songon nong jot-jot dihatahon uluan ni huriata inang situa rumodang pensiun masa darion alai hotdo yang go na mangulahon pelayanan. Ngulo didok paditat tanak keningan badak pola say dohok bihamu marsermon ari Kamis. Alai gudang gotong na parsermonan na paitehon haroromuna. Bidang do emisi sabion alayo tikdo yang go panabi. Dakpola ikos say daw tu Afrika songon 12 halak misionaris naung diutus HKBP di interni garijat tape di HKBP ke Bayoranon matse gudang do pesiulaon songot situa mantan perhalado mulu di parrohahon inang situa rumodang WA di lansia na yari kamisi
Hirasudedo anggota ni lansia pasahaton selamat ulang tahun 65 tu inang. Jadi lapatan ni ba namasihol do nasida asadohot asa parsidohot di inang. Jala laos 2 minggu na salpu pesongonido. Mulo di parrohaw namang situa Leo WA ni ama dohot WA ni lansia tunga pala saluhu do pasahaton ucapan selamat. Jadi lapatan ni namasihol dotong nasida seksi ama dohot seksi lansia di haroromuna di haroronya maksitua Leo na maksudna. Jadi ba saulak ngai ba selamat ma. Huingo dope mang na 3 tahun nasalpu hiado inak situa Rumodangon mengikuti pelatihan EE di gereja. Jala termasuk dari Dangon 3 besar. Jadi lapatan ni dilihat Tuhan do tuinang talenta. Terutama mai di bidang marturia do di bidang diakonia. Jalai pepe macai perlu tong di gereja tak apalagi di Tikyon. Jadi gudang guna pai mahaman inang imanaking ngahudok di lansia doh gudang akka pelayanan di marturia doh diakonia balau songo di dohot di 2 siafat tonggo di paitenang. Jadi dihamu situa nami situa Rumodang beru raja guguk imana boy hupasahat mewakili ruas tuhamu di Tikyon. Otik manang godang naung di patupahamu di huriata di HKBP ke Bawara Baruon huhau maliate hok kami may songor ruas jala tuhata ma nama masu-masu lasma rohamuna madalani masa pensiunon mulu pensiu pehamu sian parhalado alai songor nidok ni aka uluan ni huriata yang gosian na melayani na dang pensiun. Padi sudah menguning, tuhata paimahon penuai naso dibatasi usia. Jadi mau lihat ma dihamu, mau lihat ma di tuhata horas ma dihita saluhutna. Penasahat Mamusetiki mewakili Perhalado Amang Sintua Mangara Lubis. Oras badita salu nak amang inang. Jadi akadong aku Perhalado tu somai tarak paburhaton inang situa Rumodang. Tu somma hita tujulon asa sangon narame. Dihamu amang do inang parjolo tapasahak ma hata mauliate tu amat pardengga basa disiala dilihat do hita tiki sadarion marlas niroha rau paborhaton inang situa Rumodang baru raja guguk. Jadi seorang mewakil Perhalado au majo madok kata di bagasan sadarion. Tahun 2010 sada ma mulai hutada inang situa Rumodang raja gugukon ima dung ditabisok kami gabe situa. Jadi siat tahun 2010 sada, 1 tahun 2024 sadarion, 10 tahun mahami marsaur do inang situon. Godang do sitiruon di inang situon. Jala sada ima moluh bereng nalabok do inangon. Maka tai labok. Jadi holan na senyum do inangon. Moloroi batu konsistori dakya lepas senyumisian inang situa Rumodangon. Jadi molo acik peulusial luar
moloroi batu konsistori ni bereng inangon gabes malum do sude. Jadi ima sada na boy taingok di inangon alai taringok tu pangulaon nunga di pabuanakin ima gabi bendahara do inangon 4 tahun sa periode gabi dungi gabi sekretaris gabi ketua dewan diakonia maul do diluas songono di gereja ton tolu hali gabi fungsionaris di gereja jala molota bereng mungkin dihita akar ruas boy do tahilalahon pelayanan ninangon di tiki terutama di ketua dewan diakonia. Jadi macelas roha jala lungud do kehilangan do hami molo pensiun ninangon. Molo pensiun ninangon dangong be namanya butami do senyum dangong be silabo roha. Jadi salinai inang takpola godang dohonon nami ngagodak kudu dapat tami nadingga saninang ngagodang udah po hurion pangulon ninang nadinggan lam tu sehat na mainang jala boy do hita tong mardiskusi di konsistori alana molosong na situaleo pe inay mana dang boy wala tu konsistori na boy do tong ro makatatay si mardiskusi mangulaon nadinggan mangalang lapet jadi salinay sehat-sehat mahoinang lam tu dinggam mampapangulamu nakpe dang rap kita mangula di hapar haladon. Boydo hitarap mangulan not di diakoni sosial. Suaksong ni mandang tuinang inang bersimatupang. Pasti do godang dorongan ninang tu inang situa raja gukukon. Jala ido mabesa da margugo inang situa modang di na mangula ulonna. Lam tu sehat na mohinang boy hitamu sepajupang di bagasan garejon di bagas selasni roha. Na barpudi adong do naking buah-buah sian amang situa payaman nama dok gudang do WA mengucapkan selamat ulang tahun tuinang situa modang nang tu amang situa leo moloh bereng tanda-tanda jamat deh asa mula masa borak mamu tu silinsua tu lansia bergabung do situa payaman do akan asing lansia atemang ima jadi ima hatasya kami salinai selamat pensiun masih parhaladon toktong mahitarak mangula di ulon nasing di luar parhaladon mulai tema songni mahates kami horas sonari nilai matike tu inang sintua rumondang boru raja gogok tujuh lo mau. Amang inang jemaat yang dikasihi Tuhan, mohon izin menyampaikannya dalam bahasa Indonesia karena bahasa Batak saya terbatas apa yang tertulis dalam agenda. Yang kami kasihi Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Liston Butar-Butar, Parhalado baik yang aktif maupun senior kami yang sudah memasuki masa purna bakti dan jemaat HKBP Kebayoran Baru. Puji syukur pada Allah Bapa di surga karena pada hari ini dalam kesehatan yang sempurna kita bisa bersekutu untuk melepas saya dari Hapar Haladon memasuki masa purna bakti sesuai dengan aturan HKBP. Saya bersyukur kepada Tuhan karena ada dalam lingkungan keluarga yang juga menjalani panggilannya sebagai situa sehingga dukungan dan penerimaan keluarga dalam menjalankan tugas pelayanan sepanjang 20 tahun ini dapat dijalani dengan sukacita. Khususnya terima kasih kepada Mama yang tak putus bosan-bosannya membimbing saya setiap kali saya bertugas sebagai liturgis di bahasa Batak sehingga saya dapat memotong kalimat dan melafalkan setiap kata dengan benar.
Saya juga bersyukur kepada Tuhan karena dalam 20 tahun ini Tuhan menempatkan saya pada posisi sebagai pendukung, jarang tampil di muka umum, sehingga saya dapat lebih memahami panggilan sebagai hambanya, yaitu melayani dan bukan dilayani. Menjalani panggilannya untuk jangka waktu 20 tahun bukan tidak menghadapi tantangan dan kesesakan, tapi firman Tuhan yang menjadi pengingat pada waktu saya ditahbiskan, yaitu dari Galatia 6 ayat 9, janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Itulah yang menguatkan saya dan terus menjalankan panggilannya dengan setia dan kerendahan hati. Dalam kurun waktu 5 tahun mendatang kita akan melepas 8 sampai 10 siswa yang akan memasuki masa purna bakti. Dalam kesempatan ini kami menghimbau jemaat untuk mendorong anaknya atau keluarga dekatnya untuk masuk barisan parhalado, dan yakinlah Tuhan akan mampukan dan memberi berkatnya berkelimpahan. Tak lupa kami menyampaikan terima kasih kepada Amang Pendeta yang telah membimbing dan bekerja sama dalam menjalankan tugas pelayanan kami. Demikian juga khususnya kepada jemaat sektor Sauduran yang terus mendoakan, menasehati dan mengasihi kami dengan tulus. Juga kepada sahabat-sahabat kami Parhalado aktif, calon situa dan situa senior kami, terima kasih atas bimbingan dan kerjasamanya. Memang bukan lamanya bertugas yang menjadi ukuran, tetapi kesungguhan dan kesetiaan serta mau berubah menjadi lebih baik seturut firman-Nya. Kejarlah apa yang bisa dilakukan seperti kita tidak mempunyai kesempatan lagi, supaya tidak sia-sialah Tuhan memanggil kita. Kepada jemaat HKBP Kebayoran Baru yang terkasih, terima kasih atas segala bantuan dan dukungan baik secara moral maupun material yang memungkinkan perhatian khusus untuk pelepasan siswa dari Parhaladoon dengan penghargaan yang tidak terlupakan ini. Akhir kata kami menyampaikan permintaan maaf atas kesalahan kami dalam kegiatan-kegiatan, tugas ataupun kata-kata dan tindakan yang tidak berkenan di hati. Doakan kami agar sebagai situa emerita masih dapat berkarya dan melaksanakan tugas panggilan dalam bentuk kegiatan lain untuk kemuliaan namanya. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Mari de mahita senomor 137 laos congcong mahita saluhutna. Tatangyak pema piliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggando na saulibasa na mauliutus upasahat kami masyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi wap na hutsus si julum paso-paso may jalaramo tiya sa operasya kami pilihanon patimbulho karazom mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon buhay marohan nami marhiti-hiti tondim asalamutan dahami godang ni silehon-lehon mituhami asalam kira-kira kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni leon mi, ton ni pamatan, osado hotumungi, roni salu, pasahan itu
Ale amanami na di banwa gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di bono tungaw songon na di banwa gijang, leon matuhami sadaron hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panen sanami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi hutu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna araja doho tagu doniasa topo saleleki lelengna. Mulak paham di bagas dame tajalo mapasupasi at tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sondako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di dopako Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasauhon badamena tutodim. Amen. Amen. Shalom. Ujo hamima inak situa rumodak tujulo dohot na tutuei. Alang pada sida akamang do tamak kenang jala adong ka cara matamah do di serbaguna depe. Jolo baina.